Sir, Sir, ini Sir. Duduk sini, Sir. Kenapa, Pak? Ini Baba mau bilangin lu, ini kan zaman lagi susah. Nah, lu kudu biar ngerti. Soalnya Baba sekarang juga lagi nggak megang duit. Ntar buka paling pakai seadanya aja ya. Iya, Pak. Ya udah, sekarang lu cuciin piring dulu dah sono. Baba mau pergi, mau ada urusan dulu ya. Ya. Si Nasir jadi bocah ngerti amat ya. Mana kagak pernah ngeluh. Mana bocahnya rajin bener. Ah, gue nyari duit dulu kali ya. Mau begawe apa aja gue lakonin dah ini mah dah. Mudah-mudahan dapat buat buka puasa ini. Bismillahirrahmanirrahim. Susah amat nyari duit ya. Demi si Nasir, apa aja gue lakuin dah. Ya Allah. Alhamdulillah dapat rezeki. Nyari tambahan lain dah. Assalamualaikum, Bang Jaka. Waalaikumsalam. Masalah. Sehat, Bang? Alhamdulillah sehat. Lah, ngapa Bang tumben amat datang kemari? Ini Bang, ada yang bisa saya kerjain apa di mari? Hah? Kerjaan? Iya Bang. Ada no macul. Udah, agak mau apa dah? Tapi gua nggak bisa ngasih duit. Timun suri upahnya mau loh. Nih Pacul. Yaudah, nggak apa dah Bang. Main buat si Nasir ini buka puasa. Mana ini Paculin? No, sebelah sana dekat pun kacang no. Oh, yaudah ya Bang ya. Ya. Masya Allah, ternyata capek juga jadi petani. Duh, macul udah kelar. Ah, bantuin ngerapin pohon timun suri dah. Masya Allah, cakep amat nih timun suri ya. Wah, pas nih buat upahnya bapaknya si Nasir. Ada yang matang nih 2 biji ini. Oh, waduh. Dulu mah waktu gua kecil, ini sawah belum banyak gedung, sekarang mah masya Allah, gedung apa aja ada. Hei, udah sore, masih mau macul aja, cepetan, ntar buru malam lagi. Iya ini, taruh mana pacul ini? No, taruh sana no. Yaudah. Aduh. Nih, upah lu nih. Alhamdulillah. Udah mateng tuh. Masih Bang ya? Iya. Gue tambahin nih. Ah, buat anak lu. Ya iyalah Bang, baik amat sih. Makasih Bang ya. Iya. Alhamdulillah rezeki lu Sir. Naji lagi ngapain Naji? Matiin daun paya tong. Mau Nasir bantu? Boleh. Buat apa nih Naji? Begal sayur tong. Naji, udah selesai nih. Nasir pergi dulu ya. Iya. Hati-hati. Assalamualaikum. Bu, beli. Beli apa? Beli ayam aja satu dibungkus. Oh, ditunggu ya. Oh, iya. Iya, Bang. Ya, makasih, Bu. Ya. Assalamualaikum, Sir. Waalaikumsalam. Iya, Pak. Nih, bapak bawa makanan enak. Taruh di dapur dulu sana. Aduh, masya Allah, capek bener dah. Pasti Baba kerja keras lagi buat beli Nasir makanan enak. Ah, udah mau maghrib kayaknya nih. Siapin dulu dah. Allahu Akbar, Allahu Alhamdulillah, ajan. Sir, udah ajan Sir, sini. Iya, Ba. Udah ajan, duduk sini. Sir, batalin. Jangan lupa doa dulu. Iya, Ba. Bismillahirrahmanirrahim. Nih Sir, makan dah. Baba bawa ayam tuh kesukaan lu. Aku cuma satu, Ba. Baba nggak makan. Udah, Baba mah gampang. Yang penting Nasir dulu makan. Nih, Sir, makan. Maafin Nasir ya, Ba. Nggak mau ah, Nasir nggak doyan ayam. Si Nasir ngapa noh? Lagi berantem sama bapaknya tuh. Udah jangan ikut campur, jangan ikut campur. Oh iya udah. Ya Allah, tega amat ya si Nasir. Boleh gue capek-capek ngulik buat beli ini makanan. Kagak dimakan sama si Nasir. Astagfirullahaladzim, ya Allah, salah apa gua? Maafin Nasir ya, Ba. Bukannya Nasir nggak mau makan ayam yang Baba beli. Cuma Nasir nggak mau Baba kayak gini terus. Nasir kasihan sama Baba. No si Nasirnya no. Dia diem aja. Ini kita barengin, yuk, yuk. Hei, bengong aja. Kenapa lu, Sir? Kalau ditanya sama yang tuaan, tadi gua ngeliat lu berantem di rumah baba lu. Emangnya lu ngapa sih sama baba lu? Kesian baba lu, no. Nih, Sir, gua bukannya so tau ya. Gua cuma mau bilangin lu doang. Kagak boleh begitu sama orang tua, Sir. Iya, Sir. Baba lu nyari duit sono sini buat nyenengin lu. Masih kagak mau cerita emang, Sir? Dia masih diam aja nih. Sir? Bukannya Nasir nggak mau cerita, Bang. Sebenarnya Nasir kasihan sama Baba. Lu kasihan ngapa emang, Sir, sama Baba lu? Yang tadi Bang Giung bilang, Nasir kasihan sama Baba. Udah kerja sono sini buat beli makanan yang Nasir suka. Nah, tapi tadi gua ngeliat lu lagi ngelempar makanan ke Baba lu. Emang itu ngapa, Sir? Makanan lu lempar? Sebenarnya Nasir bukan mau ngelempar tuh makanan, Bang. Lah terus ngapa, Sir? Soalnya kalau nggak gitu, Baba nggak bakalan makan, Bang. Maksud Nasir, biar tuh ayam dimakan sama Baba. Lah, lu punya pikiran begitu, Sir? Soalnya Baba makan lauknya nggak enak terus, Bang. Yang enak buat Nasir mulu. Oh gitu, Sir. Yaudah, sekarang Bang Mali sama Bang Giung nganterin Nasir ke rumah Baba yuk. Ya. Tapi Nasir minta maaf ya. Udah, ayo, Bang. Jangan nangis lagi. Ya Allah, gue punya salah apa masih Nasir ya? Sampai dia nggak mau makan. Tega amat itu bocah sama gue. Kagak biasanya si Nasir begini. Gue jadi kepikiran sama tuh bocah. Salah apa ya gue? Assalamualaikum, Mbak. Waalaikumsalam. Masuk. Duduk sih, duduk. Aduh, Masya Allah. Ini, Mbak. Tadi di jalan saya berdua sama si Jiung ketemu sama si Nasir. Iya, emang itu bocah. Dia habis maghrib pergi, kagak mau makan tadi. Iya, Mbak. Maksudnya Nasir ini baik sebenarnya dan udah dicerita sama kita berdua nih. Lah emang si Nasir cerita apa sama lo? Jadi si Nasir ngelempar ayam tadi pas buka, bukannya dia kagak doyan, Mbak. Dia tuh mikirin Baba sebenarnya, ya Ung ya. Iya, sebenarnya si Nasir ini kesian sama Baba. Tiap hari makannya lauknya kagak enak mulu. Makanya dia pengennya Baba sekali-kali makan yang enak. Dia ngelempar makanan itu biar Baba ngerasain makan enak juga, Ba. Oh begitu. Ya lu Sir, gue mah rasanya udah sedih bener mikirin lu. Gitu ceritanya. Ya udah Sir, sono minta maaf ya Ung ya sama Babanya. Iya, Sir, sono minta maaf. Ya udah, Mbak, Nasir minta maaf ya, Mbak. Ya Sir, ya Allah Sir lu. Nih Ung, sedih banget ya. Aduh ya Allah. Ayah, Ibu, aku tahu betapa sulitnya kalian merawat dan menjagaku, membesarkanku, juga mendidikku hingga dewasa. Namun, semua itu tidak akan kusia-siakan. Aku berjanji, pengorbanan kalian adalah kebahagiaan kalian kelak. Tubuh yang lelah, baju yang basah karena keringat, suatu saat akan menjadi saksi tentang betapa pedulinya kalian terhadapku. Ayah, Ibu, maafkan anakmu.